Әгәр ҡоштар йоҡоһо, әгәр тышта сағыу ҡояш, тимәк беҙгә килгән яҙ. Балалар, 21 мартта ҡасан тәбиғәттә яҙ көн-төн тигеҙлеге урынлаша, беҙҙең республикала Науруз байрамы билдәләнә. Инде матур итеп торабыҙ. Ә һеҙ беләһегеҙме, был ниндәй байрам ине? Юҡ. Юҡ, был яңы йыл, яҙ байрамы, ата-бабаларыбыҙҙың байрамы. Борон замандан кешеләр бер-береһенә иң яҡшы теләктәр теләгәндәр. Өйҙән өйгә йөрөп, хужаларға яҡшы теләктәр, бәхет теләгәндәр. Ә хужалар рәхмәт йөҙөнән уларға хөрмәт йөҙөнән һыйлағандар. Балалар, ә һеҙ был байрамда ҡатнашырға теләйһегеҙме? Эйе. Улай булһа, башлайыҡ. Кемдер беҙгә ашыға? Һаумыһығыҙ, балалар? Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Һаумыһығыҙ. Мин, балалар, минең исемем Айгөл була. Бөгөн мин һеҙгә ҡунаҡҡа килдем һәм үҙем менән күстәнәскә һеҙгә ҡош теле алып килдем. Рәхим итеп алығыҙ. Балалар, һәммәгә ниндәй тәмле күстәнәс һеҙгә. Рәхмәт, Айгөл. Ә мин, балалар, бөтәһен дә ишеттем. Һеҙҙең Науруз байрамы тураһында белергә теләгегеҙ бармы? Эйе. Улай булғас, балалар, мин үҙемдең тарихымды һеҙгә һөйләп үтәм. Ҡояш күтәрелгәс, ергә яҙ килә, Науруз байрамы килә. Балалар, Науруз байрамы яҙ көнө билдәләнә. Ул байрам тәүге яҙғы сәскәләргә бағышлана. Ошо көндө тәүге буранна һалына. Балалар күмәкләшеп урамдарға сығып, үҙҙәренең яҡташтарын ҡотлайҙар ошондай һүҙҙәр менән. Һеҙгә ҡунаҡҡа сәскәләр килде. Ҡайһылай ҡыҙыҡ. Ә беҙҙең байрамда балалар ҙа әҙерләнде. Һеҙҙең иғтибарығыҙға сәскәләр бейеүе. төҫө ул ҡыҙыл төҫ була. Был көндө балалар ҡыҙыл сәскәләр алып өйҙән өйгә йөрөгәндәр, ә ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәрен ҡыҙыл күлмәк кейемдәр менән биҙәгәндәр. Әммә ләкин был байрамдың төп билдәһе түгел. Был Науруз байрамының төп билдәһе ул арпа йәки бойҙай шытҡылары була. Байрамға 2 аҙна алдан ҡатын-ҡыҙҙар иген шыттырғандар һәм байрам килеп еткәс, ошо һый менән үҙҙәренең яҡындарын һыйлағандар. Иген шытыҡтары был именлек символы булып тора, балалар. Балалар, әйҙәгеҙ туған илебеҙгә бағышлап йыр йырлап алайыҡ. Башҡортостан ил генә. Науруз байрамы шулай ҙа күңелле байрам. Уның барлыҡ тантанаһы, мәғәнәһе, шатлығы кешенең ҡыуаныс менән йәшәүендә, матур киләсәккә ышаналар. Барлыҡ михнәттәрен, ҡайғыларын оноторға әҙерҙәр. Һәм Науруз тәү сиратта бай, бәхетле, бай тормош байрамы, балалар. Ә беҙҙең байрамға арнап Амира менән Милана шиғыр әҙерләне. Амир, Милана. Милана. Ҡояшта тора ебая, ҡотолалып ҡуралып, китте яра, китте тип, ҡара иреп бөттө тип. Ҡустау ҡыҙҙар тупынып, Туған? Туған ағым һағынып, ағыста ҡуналап, ағыр зауялау. Афарин! Ярай, балалар, ә хәҙер мин һеҙгә бөгөн бик ҡыҙыҡлы легенда һөйләп үтәсәкмен. Был легенда, балалар, яҙ байрамына арналған. Шулай итеп, борон-борон заманда ауылда бер ҡарт йөрөгән ти. Уны хәҙер ата тип йөрөткәндәр. бөтә ерҙе йөрөп сыҡтым. Күп мөғжизәләр күрҙем, төрлө йырлар тыңланым. Төрлө халыҡтарҙан һеҙгә күп сәләм алып килдем. Әммә иң мөһим хәбәр беҙгә ҡояш кеүек матур яҙ ашыға. Уның менән беҙҙең күңелебеҙгә йылылыҡ китерә. Ергә йәшел кейемдәр алып килер. Балалар, әйҙә олатайға бағышлап Уралтау тигән көй ебәрәләр. Ә олатайҙың алып китмәҫ, Рәхмәт, рәхмәт. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Тау-таштарың аша, бөркөттәрең оса, килмәһен тип һиңә ҡарайам. Тау-таштарың аша, бөркөттәрең оса, килмәһен тип һиңә ҡарайам. Ай, Уралтау, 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 туғайҙарың йәшеле Уралтау. Ай, Уралтау, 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 туғайҙарың йәшеле Уралтау. Урмандарың шаулап, ҡоштарың һайрап, шатлығынан уяна Уралтау. Урмандарың шаулап, ҡоштарың һайрап, шатлығынан уяна Уралтау. Ай, Уралтау, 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 тәбиғәтең хазина Уралтау. Ай, Уралтау, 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 тәбиғәтең хазина Уралтау. Халҡыңдың даны, еренең йәме, донъяларға таралған Уралтау. Халҡыңдың даны, еренең йәме, донъяларға таралған Уралтау. Донъяларға таралған Уралтау. Донъяларға таралған Уралтау. Ҡарт, һин нимә һөйләйһең? Ниндәй ят тураһында? Һин кем? Һыуыҡ булып китте хатта һинең күҙҙәреңдән. Шулай булырға тейеш. Мин ҡышҡы сатлама, ҡыҙғы тыш. Ҡыш. Ә һин ҡайҙа юл тотаһың? Ниндәй? Тағы нимә? Мин бында ҡалам, бер ҡайҙа ла китмәйәсәкмен. Ә хәҙер һәр бер ерҙә ҡар ятһын өсөн тикшереп сығам. Кешеләр усаҡ яғырға утындары етмәһен. Малдар былтырғы үләндәрҙе ашарға ҡабып сығармаһындар. Ә хәҙер минең эшем күп. Юлдан кит, әтеү туңдыра. Һеҙ белмәйһегеҙме әллә? Һеҙҙең ваҡытығыҙ үтте. Беҙгә яҙ килә беҙҙең яҡтарға. Бер ҡайҙа ла килмәй ул. Мин бында мәңгелеккә тороп ҡалам. Ә һинең ҡарт көсөң етмәйәсәк. Ә һиңә ҡарт белергә ни кәрәк? Һин ҡарт көсһөҙ. Аңланыңмы? Аңланым, барыһын да аңланым. Ҡарт яҙҙы ҡотҡара алмаясаҡ. Улай булғас, уны йәш һәм көслө эшләй аласаҡ. Ә һин ни хаҡта уны уйлап таптың? Уйлап таптым. Туҡта, мин беләм кем беҙҙең яҙҙы ҡайтарасаҡ. Минең ейәнем Наурыҙ. Һинең ейәнең бар, ул йәш һәм көслө. Эйе, беҙҙең атайҙың ейәне бар. Йыйылғандар егеттәр, барыһын үҙҙәр. Йыйылғандар егеттәр, барыһын үҙҙәр. Алдылар ҡурап-ҡурап, киттеләр юғалдылар. Алдылар ҡурап-ҡурап, киттеләр юғалдылар. Гармунсылар бар бында, бейеүселәр бар бында, ҡурайсылар бар бында, кем генә юҡ бында. Ҡурайсылар бар бында, кем генә юҡ бында. Егеттәр, егеттәр, саярып күңелдән. Егеттәр, егеттәр, саярып күңелдән. Күңелләнеп алайым, ҡурып киттем егеттән. Күңелләнеп алайым, ҡурып киттем егеттән. Егеттәр, егеттәр, барыласын күңелдән. Егеттәр, егеттәр, барыласын күңелдән. Арыҫландай һуғыштылар, батыр беҙҙең егеттәр. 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 Ай, апайымдар, ана ул минең ейәнем Наурыҙ. Ә ул тағы яҙҙы ҡайтарасаҡ. Уның бер нимә лә килеп сыҡмаясаҡ. Мин анан ҡурҡмайым. Ә бына мин табар яҙы зиндандан асҡысын беләмен. Ул тауыштың дөрөҫ сәскәһе, дөрөҫ бит, олатай? Дөрөҫ. Ә уны ҡайҙан алырға белмәйһеңме? Беләм, хәҙер мин усаҡ яғам, һәм дә ҡыны елде тосам. Thank еңел ергә ҡағыла, баҫыуға, йылғаға, ҡар буйлап, сәскә буйлап. Был нимә? Афариндар. Хәҙер икенсе йомаҡ, иғтибар менән тыңлайбыҙ, Эмиль. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. Күкһел күлмәктә йырын төбөнән йүгерә. Ай, афариндар, барыһын да беләләр. Хәҙер иң мөһиме өсөнсө йомаҡ. Балалар, ҡасан беҙҙең яҙғы көн төн тигеҙлеге эшләнә? Ай, афариндар, барыһын да беләләр. Наурыз килә, Наурыз килә, беҙгә бәхет һәм шатлыҡ алып килә. Йырлайыҡ та, бейейек тә, яҙҙы ҡаршы алайыҡ. Балалар һәм ҡунаҡтар. Көттөгөҙмө мине? Зинданда һыуыҡ та, ҡараңғы ла булды. Һеҙ мине ҡотҡарҙығыҙ. Беҙ беҙҙең өмөттө киләсәкте ҡотҡарҙыҡ. Ә кем ҡышты еңде? Бына ул. Наурыҙ. Ул бөтәһенән дә көслө, бөтәһенән дә батыр. Ғәзиз афарин. Рәхмәт һиңә, батыр. Ошо көндән алып, ергә ҡайтыуҙың тәүге көнөн һиңә, ҡотҡарыусыма бағышлайым. Барығыҙ ҙа иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Наурыз һеҙҙең өсөн яҙ байрамы буласаҡ. Быны мәңгелеккә һаҡлағыҙ. Наурыҙҙы яңы яҙҙың, яңы йылдың тәүге көнө булараҡ даңлағыҙ. Балалар, әйҙәгеҙ, яҙҙы ҡаршылап, яҙ килде йырын башҡарып алайыҡ. Көткәнегеҙ һәм йылы ҡаршы алғанығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә, балалар. Беҙ беҙҙең тыуған илебеҙҙә дуҫ һәм күңелле йәшәйбеҙ. Ә хәҙер миңә ҡайтырға ваҡыт килде, балалар. Шуның өсөн һау булығыҙ, ҡунаҡтар, һау булығыҙ, балалар. Һау бул, Наурыҙбикә. Һау булығыҙ. Яҙ килә, күңел асырға ваҡыт. Ишетәһегеҙме? Ҡурай уйнай һәм уйнарға беҙҙе саҡыра. Яҙ килә, ҡыуаныс килтерә. Беҙҙе уйнарға саҡыра. Балалар, түңәрәктә баҫтыҡ. Ә хәҙер беҙ һеҙҙең менән ҡурай уйынын уйнап алайыҡ. Иң тәүҙә беҙ ҡурайсыны билдәләйбеҙ. Тимур. Тимур таланты. Беҙҙең тәү башлап ҡурайсы Тимур була. Көй уйнау башлау менән Тимур ҡурайҙа уйнап, түңәрәк уйлап йөрөй. Һәм көй туҡтаһа, Тимур ҡайҙа туҡтай, шунда беҙ бейеүсене һайлайбыҙ. Һәм бейеүсе менән ҡурайсы уртаға сығып, беҙгә бейеп күрһәтә. Уйынды башлайыҡмы, балалар? Башлайыҡ. Ҡурай һеҙҙе саҡыра, түңәрәктә баҫырға. Уйна һин, ҡурайым, туҡтап ҡалма һин. Иң матур бейеүсең, иҫтән ҡалма һин. Саид туҡлан. Саид беҙҙең бейеүсе. Уртаға Афарин. Ә хәҙер беҙҙең ҡурайсы була Саид. Ҡурай беҙҙе саҡыра, түңәрәктә баҫырға. Уйна һин, ҡурайым, туҡтап ҡалма һин. Иң матур бейеүсең, иҫтән ҡалма һин. Беҙ ҡурайсы уртала туҡтап ҡалды түгелме? Әйҙә беҙҙең Амирға ҡарап тора. Амир беҙҙең бейеүсе була. Афарин. Ә хәҙер беҙҙең ҡурайсы була Амир. Саид, Саид, Саид. Ҡурай беҙҙе саҡыра, түңәрәктә баҫырға. Уйна һин, ҡурайым, туҡтап ҡалма һин. Иң матур бейеүсең, иҫтә ҡалма һин. Рафаэль беҙҙең бейеүсе булды. Уртаға сыҡтыҡ, Рафаэль. Афарин, балалар. Беҙҙең бейеүселәр бик шәп булды. Хатта Эмиль ҡыуанысынан уртаға сығып бейей башланы. Бик афариндар, бик матур уйнағыҙ. Ә хәҙер урындарға үттек, матур ғына итеп балалар. Бына ҡайһы афариндар. Барығыҙға ла рәхмәт, ихлас күңелдән күңел астым. Ә бүләк итеп, быны һеҙгә шундай һый алып килдем. Ҡайһылай бик тәмле, бик Ниндәй тәмле беҙгә күстәнәс килтергән. Рәхмәт, һиңә, Наурыҙбикә. Барығыҙға ла изгелек, тыныслыҡ һәм бәхет теләйем. Һау булығыҙ! Һау. Илға тағын осрашҡанға тиклем көтөп ҡалабыҙ. Һау булығыҙ! Ошоноң менән беҙҙең байрам аҙағына яҡынлашты. Ерҙәрегеҙ бик матур, тауҙар, күлдәр имен икән. Шул ерҙә йәшәгән балалар бик бәхетле икән ул. Йөрәгемдең түрендә халҡымдың рухи мираҫы, Уралымдың ҡырҙары, башҡорт халҡының йырҙары. Яратам мин халҡымды, яратам мин халҡымды. Ғәзиз Башҡортостаным.